Deputada Maria Barreto kontinua defende no konsidera sistema saúde iha Timor-Leste funsiona ho normál, bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé Komisaun F parlamentár halo iha terrenu. Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Maria Gorumali, hato'o asuntu ne'e liga ho deklarasaun bankada opozisaun ne'ebé sempre kestiona kona-ba problema setór saúde iha sira-nia deklarasaun polítika iha plenária Parlamentu Nasionál. Tanba bazeia ba fiskalizasaun husi Komisaun F iha munisípiu balun no iha área remota sira, deskobre katak funsionamentu sistema saúde iha rai-laran la iha problema. Bazeia husi fiskalizasaun husi Komisaun F nian, haree katak, ha'u hakarak atu dehan katak funsionamentu saúde la'o normál. Iha baze ne'ebá atendimentu ba pasiente sira la'o hela. Se atendimentu ba pasiente sira la'o hela, ne'e signifika katak saúde la rahun, saúde la kolapsu. Karik iha parte ida rua maka ita bele dehan katak iha problema, maibé nia la jeneraliza katak saúde Timor-Leste ne'e rahun. Ida-ne'e maka ba ha'u nu'udar prezidente Komisaun F, no mós hanesan bankada do governu, ami defende. Defende, tanba ita mós tenke hanoin katak pesoál saúde sira ne'ebé maka halo hela sira-nia servisu, ita mós presiza fó rekoñesimentu ba sira-nia esforsu sira ne'ebé mak durante ne'e sira halo. Ita labele jeneraliza katak saida mak pesoál saúde sira halo ne'e gagal hotu. Ne'e, pesoalmente, se ita mak iha ema saúde, ita mós triste tanba sira fó atendimentu ba pasiente kada loron. Maibé ita nunka konsidera ba iha servisu pesoál saúde sira ne'ebé maka sira halo hela. Pasti iha sira-nia laran sira ko'alia, maibé sira rai hela. Tanba de'it interese ida. Maibé rekoñese katak iha postu saúde balun sei menus rekursu umanu, tanba ne'e nia parte rekomenda ba governu oinsá mak bele rezolve situasaun ida-ne'e. Entretantu, to'o ohin loron públiku nafatin preokupa kona-ba problema setór saúde iha Timor-Leste, maske governu nafatin defende hodi dehan situasaun saúde la'o normál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.